Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hambai yaphaihphi ou. Tini yo khe sa kholpheh bama April bosi saisi noi kholpheh broima chung souhphai ye thanng ha. Hing khe khnaih khe election ong ye tong ha. Khnaih khe Tripura ni salka MP election ong tong ha, salka ni achouhthai yo ktor MP saikhouhlaimo ma ong ye tong ha. Are pho ang abo jang le gbang sa ni choung ya. Hing khe tini yo ang sa ye joto bai nrao bai khe nrao no khnari ni hing ye choungmo le campaign mo khaoh bai long ya mani, bre bre khe hawang ong ye tong, abo no nrao no sa ye khnari mchum se, bo laipai thanngmo rao ong khe, bre bre khe onglai phi thanng ha la abo joto suh no sipainai pho no ong ou, are pho abo no brekhe ye taoh ha, onglai phi thanng ha la abo no ang sa san hing ye tini yo joto ni buskang wo nrao ma phai mi se. Chung joto si ou taoh wo, betha khe hur hur khe ye Tripura wo campaign hing ye naima lasta khe ye tre tre state rao pho de bodei khe de onglai tong le samai ya. Arpho chini Tripura wo sa yaklai nang khna dou hing pho no ma choung ou. Chini Tripura hing pho chini Kanchanpur sub division de ong nang, ong ha, chini Bru wo de ong ha se betha khe sa yaklai phi thanng nang khna dou bo campaign rao pho hing ye ang ma choung ou. Ma mi khe being ni le asuh so khe ye jati bai jati phehleh ma rao khe le kroi skroi thai chini, jang salka taoh wo molo campaign rao tma rao khemo le Bru bai Bru pho nailai mai ya khe se, ong naima hawang rao ongkhaoh ye se abo dei khe betha khe ong thanng ba ye, phaimai ou chini Bru rao pho betha khe ye politics, political lama wo mkha ripaimo onglai nai no ma choung ou, aro ba ye ang tini yo samchumo le bo se, Bru displace, Bru resettlement pho no hingmai ha taoh le Bru para kha thanng phainai rao. Mizoram ni phai ye ro chini Tripura wo tongphainai rao no tui tui ye se politics betha khe je brouh campaign khe pho, je jama party je thing zaga wo campaign khe pho, bo Mizoram ni phainai rao no sroh se tui tui ye campaign ma kauthai yo khuisi yam song ha. Chung toi mi se, ang toi mi se, ang zai khe mi se, abo jama sroh se taoh wo, chini MP election ong ye tong ou. Bo party, bo party hing sa ya, pah party no kaham se hing ang khe tini yo samchu ou. Chung vote rao pho rimai mi ong sing khe, CPM Congress wo keha vote riphi ha. BJP, IPFT, Tipra Motha bo krungnoi yo ong khe je candidate bahchanai suh no le lob sa rimai khe ham se tong song ha taoh mo le asuh khe ye chini baoh ye samung kaham tangnai bang thanng. Party pah se khnanai mi, chini bo Bru resettlement no phainai rao, Mizoram ni phainai rao baoh panda wo samung kaham tangnai sroh se. Tripura ni 19 tribes, thaoh ya 21, 2, 3, 4, 5 pah tribe se Bru khe ye samung kaham tangnai se ongkhaoh ye tham song ha taoh mo le. Khakchang ou bodei khe no ong anai no. Aboro wo ang sa samchumo tongphi ou tini joto party pho, boro wo no lapcha ruhlai choungmo ba bo kauthai bai no, vote nini aini no sa ye lari choungmo ba mkha la sanma chounglaimo ba. Aboro ada khe khuikhlai, ada khe khuisamo, ale bahla khe se tini yo nuh ye thanng ha. Ada party rao khe sa ou, ada party no sa hing sna, CPIM rao Congress rao bosi kholpheh ba Tripura wo, ha tui thanngmo muha khe ya. Bru ni baoh wo tma khe hala, Mizoram phainai Bru ni baoh wo tma khe hala hing ye CPIM rao no pho no hing yagphi ou. Hing khe ang boro wo samchu wo ang je simon jora bai be chung souhphai dei phuh wo sbo abo Tripura wo sorkari ong tong. Chrai ong mi bo jumai souh ya are pho taoh wo sungnai mi 1996-97 wo Tripura wo state sorkar ong tongnai le CPIM sorkari no khna ou. Hing khe bo resettlement area, tre tre ya mani bo besi baoh khe bo, Naisingpara tongmo North Tripura wo le bo chini bromnang MLA Rajendra Reang bini area no ong ye tong ou aro phuh wo. Abo dei khe ye brao, CPIM sorkari rao pho ha hing khe brao pho no ha no bo Tripura wo tongthai zaga, camp khethai zaga rao, Naisingpara, Asapara, Hajarsora, hing khe Longkai Valley khaoh pho no abo dei khe ye brao se camp rao thephai ye, boro camp khenai rao camp khenai he zaga muga rao nai ri ye, zaipal khe le khem no klái ou poto. Brao aro phuh wo state sorkar ongnai rao se tini toing ya, toingmai ya, ro camp ma kha ya. Baihkhouh thanng ni rao hing ye onglai thanng betha khe ong thanng sing khe, Mizoram ni phainai Bru rao Tripura wo ma tongnaima le tong le tong ni, are pho, brao se bodei khe ye sakthaihmo ni baoh wo tini yo chung Tripura wo para kha phai ye, camp kha phai ye no kchaih khe baluh ye ma tong ye thanng ni klái ou hing ye ang si ou, ong khe ong pho no ong ou. Ong khe taoh thaoh wo khe ba le, CPM rao tma khe hala, tma khe hala, tma khe hala hing yagphimo wo khe ba le, abo dei ha, ong khe abo brao pho bono ha CPM rao khemo le Mizoram phainai rao no boro wo camp zaga thai ri ye zai khe somo abo nung ha. Ong khe Tripura wo tongkhoh nai hing ye zai khenai rao khe ba le BJP sorkari se. Chini Chief Minister kcham Biplab Kumar Deb bung tuithemo, bung jokhon Chief Minister ong ha hing khe, Bru rao pho no agreement boro Mizoram thannglai mai ya ong ye buju aju kroinglai ye, aro NGO gbangma, Tripura ni NGO, ong khe Tripura ni party, tini aro phuh wo IPFT hing ye tong ou, brao pho no je mai msing sakthaih ye, brao ni slogan rao pho pah ha bo Bru IDP ni baoh ye kheno, brao pho mrong khruhlai ye, abo dei khe BJP palmo dei kheno agreement khe ye Tripura wo brao tuimo nung ha. Aro ba ye, CPM rao khe bo Mizoram ni phaidroih phuh wo para thai, zaga thai ri sao ye zai khe sao mi. BJP IPFT sorkari khe bo Tripura wo tongkhoh nai baoh panda wo zai khe ye, ongnai panda wo, haba la ye zai khenai rao sei. Aro wo tini personal dei khe ye, NGO dei khe ye gbangma nangkhruhnai pho no tong ou, abo no sapai mi ma kroi. Are pho tini yo le sorkari saikhouhlaimo somoi bai khe sorkari le bodei khe se ong ou. Aro ba ye chini Bru IDP rao Mizoram ni phainai rao baoh panda le CPIM pho chini khe le Isor se. BJP IPFT sorkar pho chini khe le Isor nung ha. Tma ong mi hing khe, jang bu la sao, jang bu zai khe, khe khaoh hoih ha ong thanng yo. Bono pho hamya samai ya, bono pho hamya samai ya chini Bru IDP ni khe le. Aro ba ye no, tini je jama party pho chini baoh panda wo kaham kau sasa ye tongmai ou hing ye ang samchu ou. Hing khe tini yo sa samchumo tongphi ou, taohmo lo betha khe bo Bru IDP ni kau no tui ye election campaign ongmo bo yang joto no sa, taoh sa samchum kau se, yaphang ching, tre khna suh tong ni palma singphi ou. Abo dei khe ye, resettlement raisa ye thanng ha, agreement sign pai khe central sorkari rangkhau poicha ri ye, bo para thai tini nouh huh tanma ha, we naima toi hor pa ha raisa ye thanng ha. Boro wo, ang samchumo le bo sei, taoh bai khe borsi noima, borsi thamma rao bo resettlement para khe snammo nung ha, tong snammo zaga raisamo ong ha. Toi, ada le toi pho se maipai ya khou tini krung ya. Ada khe ba le current pho maipai ya khou, lama pho kroi khou, tini nouh huh pho buju aju se kroipai khou ada le. Abo dei khe se, pa souhkcho se ongpai ye tong khou bo taoh resettlement, sorkari haba lamo se. Department rao sing sna, toi ni, electric ni, lama ni joto suh department rao bo resettlement ba wo haba lamo le pa se souhkcho re ra sroh se ongpai ye tong khou. Bo election ong ya khosni skang wo le keha party pho tini yo phai ye naiphainai pho kroi, resettlement process le brekhe ong tong ha hing saphainai pho kroi, toi hor de maisao ha, lama kuhma le bre ong thanng ha la, current de mai, mairong maikha de le ma ong thanng ha la hing ye keha party, keha MLA pho phaisa ya, keha EM pho phaisa ya, keha minister pho phai thaih ya hingmo sa pho gbang dera nai ya, asuh khe ye se ong ye tongmo se. Taohmo election ong nai ongmo le joto se, pa se ang khem se, ang khem se hing ye zai. Abo dei khe ye asta khakhlai ya se opai ye pa ha hiao nai maya nang sroh khe nuh thanng mi, betha khakchang ye no ma tong ha. Aro ba ye ang samchumo le, bo vote election buskang wo vote nang phuh wo mang bodei khe kau se mani, election pai pho uaingsouh ye chini MLA phungthou, EM phungthou, minister phungthou, jejama party phungthou, nrao phai ye chung no zai khe khruh phaimai khe betha ham hing chung ou, taoh chini samung. Tini rangkhau poicha talboi mainai pho chung mai ya khou, sachouh se mai ou, khithai stoithai ni pho, tre train pho chini pa buju kroi sing ye tong khou. Chung ro resettlement boi ni tuithenai rao chung phaingthoing phaingthoing ye sakthaih ye nai pho, gbang zai khe paimai ya, are ong ba ye nrao political wo houhgrangnai rao, nrao ang zai khe msai, ang zai khe msai, chung se nangkhruh ou hingnai rao, nrao nangkhruhmo khakchang ou, are ong ba ye bo election pai ye, nrao ni party pai de pai ha, chem de chem ha ong pho, uaingsouh ye bodeima rao wo zai khe khruh phaimai sing khe tre buskang tre waiha election le pai mi hing ye tongnai ya ba, ong phuh rao pho. Taoh sisa kau rao pho sathao phi ba dong hing ang joto no ma siri phi msong ha. Are ong ba ye, abo dei khe ye taoh wo, chini logo proja rao, Tre being ni jati no hing phi sa, being ni dopha le ang sapai mai ya, ang khe si pho no sisouh ya. Chini Bru bsing yo le taoh wo betha khe mkha banglaipai ye tong ou. Ang je simo bai ang berai ye, mkoih bai nuhmo, being kau samo ang khnamo nching yo le, chini Bru rao sbo no vote ri ya nai si ya khe ye, mangbul khapai ye tong ou. Jang, state sorkari, hing khe central wo sorkari bai, bo chini Bru no sasu zai khe naima no nainai hing khe ba le BJP no no khatungpai ye pah ha, jala longpai tong ou. Chini hampandan bo pho BJP hing ye no, salaipai ye, BJP no no ri khe hamba ndo hing hingmo ma no khaphang wo le tongpai ou joto no. Abo tre kha khaoh naiphi sing khe, CPIM ni candidate tongphi ou, chini mannang Rajendra Reang. Bung khe party le je phungphi tongnang sto, Bru baithang ongphi tongnang kha. Chá pho, cháya pho, ma chá thou, ma nung ya thou, soidei taudei phung thou, je phung thou. Chini mthui thang ha, para khongha, hanao phaiyong, souhlaimo, krunglaimo ongphi tongnang kha. Aboro wo, ri mchumo khaphang, bung no pho MP songsa hoihmo, hoih mchumo. Soidei taudei phung thou, mmung wo pho MP slei chini hing ye, ma hing pho abo suh jora pho khakchang hing ye. Ada brouh khe ongpaiphi ye tong mi. Hing khe ada brouh khe sapaiphi ou, Bible rao pho samo tong ou, Christian rao ni Bible kthar rao pho samo tong ou, being ni jati no raja ta song di hing yamo rao pho smai kcham rao wo, Bible smai kcham rao wo soimo tong ou. Hi abo dei rao no sapaiphi ye ada khe ba le, chini bromnang Rajendra Reang no se chung le vote le ri ya nai hingnai tongphi ou. Tre thuha khe ba le chini development no se nai nai chung le, chung no zai khenai no se nai nai. Are ong ba ye Modi sorkar no se chung le, pordom ba no se chung le ri nai hingnaima pho no tongphi ou khe ye, thekanoi joma se party kenoi ba Tripura wo le taoh le party kenoi no hingphi mai ha, Congress bai CPIM keha, hing khe BJP, IPFT, Tipra Motha songtham wo song ha, jang khe songnoi song ha khe joma kenoi chouh se ong ye tong ba. Hi abo dei khe ye bo no de riphi khe ham ha, bo no de riphi khe ham ha, are khe mkha banglaipai ye tong ou. Ong khe bo ni bser wo, tre MP candidate independent no hingmai ha, abo dei khe chini Bru tre keha pho no tong ou. Chini bromnang Dorson Reang pho no, candidate, independent no khe bung candidate khe ye tong ou. Abo dei khe ye, are hing pho bini le campaign thing rao pho gbang mmung klái sing thaih ya, ang khe logo proja, kau salai thing rao wo brao ni mkha choungmo rao pho asuh so khe ye, kaya arpho kanai le bo kenoi. Khumbar ni candidate bai Cheikhra Atura ni candidate, bo kenoi no se kha banglaipai ye tong ou. Are ong mi, abo ni tui ye betha khe no saphehlaipai ha. Tini je sasu, Bru kching Bru nangkhruh na hing ye Rajendra Reang no support nai no khebu, CPIM ni dalar pho rang chánai pho no hing ye tong ha. Abo dei khe, tre kha nangkhruh nai no khe ba le muha pho no sa thaih ya dei khe no ong lo ong ha. Abo are khe ye taoh wo gbangma ong ye tong ou. Are ong bai ye khnang election pai rao pho chung tre, salaiphi nai. Are ong mi taohmol ni election le betha khe Tripura ni history yo pho, jalla kasungha khe ye, mahenai result rao baihkhouhnai pho naisom chupai ye, brekhe ong nang no, brekhe song nang no hingmo khaphang betha khe tong taoh wo. Abo dei khe ye gulma sroh khe ye, je thing pho ongmo tong miya, sa kholpheh broima sari rao wo pho campaign thaohtei thaohtei rao pho chini, TPF, skang phuh wo TPF ni houhgra, mkhuyuk Patal Koina Jamatia pho no press meet khe khlai ye, abo dei khe bung pho no kau samo tong ou. Abo dei khe ye gbangma thelai, thelai, thelai khe sbo kaham pho si ya, sbo hamya pho si ya, taoh wo chini logo proja rao le, Bru mang ya je jama jati pho se taoh wo, mkhrouh se betha khe mihing ha, chor chor kting song ha. Sbo ham thanng pho si ya, sbo hamya pho si ya, sbo chá pho si ya, chá pho si ya. Buktui no songsa khe MLA, MP kaham ongnai pho si ya, buktui no songsa khe MP hamya ong thanngnai pho si ya khe ye, taoh wo ong ye tong mi. Are ong ba ye ang samchumo le bo se, tini yo baithang ching baithang, chung bo thai ni chouh no choung ye tini yo vote ri nai khe na, ang sa samchuphi ou, aini channel ni deing yo bai, keha Bru jati ni hing ye kauthai thai ni pho, chari mai thou, chari mai ya thou sa ye yachaoh ye re tongnaiha, nching pho ang thai ni sakhlai mchung ou, nrao joto si ya ni khe. Thaihama khe ba le bo se, ma chá thou, ma chá ya thou, mthui thanng ha, bahaing thanng ha, soi dei tau dei phung thou, bo kharu dei phung thou, chini Bru ni MP no no ri nai ha. Ká thou, ká ya thou. Ká khebu kaham, bahala no kaham onglai ha. Ká ya phi thanng pho bahala no ká ya ye, lachi nuh pho bah ha, brom mai pho bah ha. Mthui thanng ha, baithang thanng ha hing khe ba le, chini brom nang Rajendra Reang no ri nai. Hing khe, taoh iskal ni purthimbi chu ye phaimo bai samung tang ye tongmo no nai ya nai. Lama kaham mai nai, tui kaham mai nai. Tai phuh samo, chini brom nang Rajendra Reang no ri khe lama kaham tui kaham mai ya hing thanngmo kau long ya. Tini state wo pho no sorkar la ye tong ou, state no pho no tui ye tong ou, ong khe central sorkar yo pho no taoh khe taoh wo le, buskang le samai ya, taoh khe taoh wo le sorkari tui ye tongnai. Bo no se chung ri ye hoihmai pho, ri ye hoihmai mi khe, chini khe hampanda tongnai hing khe ba le chung BJP khumbar no no chung ri nai nang nai. Are ong ba ye chini khaphang wo chung choungsouhlai nai nang nai, chini gian no thih khe ye, chini choungmungma no thih khe ye, nung buktui no ri khe, nung le hama phi taoh wo nung, chini brouh mnusu ni gian bai khe chung choung ye naimai ha. Buktui ri khe chini khe ye kaham le chung taoh wo choungsouh ye lamai nai ha hing ye ang ma choung ou. Are ong ba ye tini yo nung nini yak wo se taoh wo le being ktor chánai le nini yak wo se tong ou. Nung je seh ye hoihmo ma abo se kplái ong nai. Are ong ba ye chung betha khe khaphang bai khe choungsouh ye, kthu khe choung ye, being aro se khe na, aro se khe na, aro se khe na hingmo no phung ya mani. Nung nini khaphang ni, jati ni khaphang bai dong ha, majama khaphang bai dong ha, nung khaphang no choung ye, rimai sing khe hamnai hing ye ma choung ou. Are ong ba ye tini yo chini election no le bo chini Bru ni no tui ye no issue ktor ktor khe ye kaham pho salai ou, hamya pho salai ou khe ong ye tong ou. Are ong ba ye chung joto choungsouh ye, uaingsouh ye nai nang ou hing ye ang joto no samchu phi ou. Joto nai tong no khakchangmo kauma sa ou, khna election wo. Taoh wo sa thanngmo no khaphang wo tong ye, nung le sbo no tuisanai, abo le nini thing yo se tong ba ye, nini yak wo se hing ye joto no sa ye kthari mchum jong ha.